Salsa kwchang jorao tei chini media takhuk songno bo hambai ma rio. Ang sana naima kamo hai se, thanai 29 tarikh ni gothana o tei je Khumulwngo Jonojati Morcha rokni je sonmelon kaisa kotor sonmelon wngmani, a jagao tini chini yang Pramod Nagar tei Tholaibari ni hwnkhe tei Melagor side ni borok rok yang tei meeting o thangmani. Meeting o thangmani chini yang to chwng joto chwng Tipra Motha khainai rok ba chwng Tipra Motha ni warriors rok joto chini Pramod Nagar VC o je sub zonal chwng office kwtal manmani, a office chengna bagwi se, udbodon khaina bagwi se chwng joto besto o tongbaio. Haiphano ang sana muchungo je Tholaibari ni borok je case rwmani, obo bahai khe case rwkha, ba bomtwi khe case rwkha, borok je sabo bai attack khaijakha, bo jagao attack khaijakha, borok abo sa se sai manya. Haiphano but chwng sai mankha je case kwlaikha, chini oro list simi sokpaio, tei kuno warranty, kuno kagoj rok sokpaiya office ni ba PS ni theke. Hwnkhe sai man man mo hai borok sokpaiya hwnkhe chini para o police kasakha. Police kasakha omo phanani nok, omo phanani nok hwnwi borok bahai sai man. Bahai khe borok mane police rok kunu sai maya, Tholaibari ni borok chini o Pramod Nagar ni borok rokno sai si maya, sisi siniya. Borok bahai khe hothat sa khe phai. Sabo borokno lama phunuk. Bo borok rok borokno lama phunugwi case rwui borok je mo hai khe phaikha, bahai khe sinika o para ni borok rokno. Tholaibari ni borok rok Pramod Nagar ni, Hirapur ni, Jogaibari ni, Omendra Nagar ni borok no bahai khe siniwi borok je o jaga tini case rwna bahai khe sini case rwkha. Ang obo sana muchungo. Ang sana muchungo, mo hai khe jodi hoirani wngwi tongkha hwnkhe, chwng TWF chwng achugwi tongglak, chwng joto khorang tisanai kotor tei kotor chwng chobao chwng thangnai. Haiphano tabuk jora tong sini no o case no mwthaknani wngthung, mwthakya hwnkhe chwng tei achugwi tongglak, chwngbo norok haino bahan bwthwi gwnang, chwng bubagrani kok bai chwng kunu khlai rakya. Haiphano jora tong sini o case no mwthaknani wngthung, hai khe chwng teibo kotor chobao thangnai. Mo hai khe borokno ereng ereng hoirani ta khlaithung. Mayan mankha case mang, mayan mankha case mang, obo hai khe hwnkhe chini borokni belai chaya kwlaio. Chwng niji bai niji se tabuk jodi mo hai khe chwng niji bai niji se chwng mo hai khe tabuk chwng choba khlaina nang tongkhe chwng buphuru buini dophani borok bai chwng choba khlainai. Tini Agartala o chini Tiprasa rok thanai bisi o, aswk, thanai bisi o IPFT songni jephru program wngo chengo, aphuru chini borok rok kwbangma Agartala o attack khaijakha hai aphuru. Aphuru chwng sabno thangwi case rwkha. Aphuru tangwi a borok rokno case rwi maya wng, ani kok hwnkhe mo. Tini chini borok je mo hai khe, tini bahai khe Tipra Mothani borokno ma case rwna kwlai. Tipra Mothani borok aswk nirdos no bahai khe dusi hwnwi nai borok case rwna kwlai. Proof chwngbo naio je dusi no borok bo romthwng. Proof bai se chwng kok sao. Chwng joto jaga tongo a dino. Chwng joto chini sub zonal ni, chini program ni samung no chengsa bahai khe naithogwi chengsai twlangmani, oboni bagwi se chwng besto. Chwng joto se tongo. Proof bina proof sara chwng o case no chwng yachak sogwi manya. Ebong dusi tongnai borok rokno bo dakti dakti romwi twlangthwng police rokno ang aswk koio. Tini mo thangnai 29 tarik BJP rokni Khumulwngo kaisa program wngnani thangtani. Keba kahara lamao borok gari deramung deraui kiphilwi phaiwi chini Tipra Motha rokno ereng ereng chini Tipra Mothani warriors rokno borok case o case khlaimani bono rwgwi chwng tini borokni protest khlainani baidhyo mankha. Tangwi hwnba je mung case o daljakha, a borok rok 30 tarik Pramod Nagar sub zonal office udbodon twiwi a borok rok bebakno 29 tarigo a sub zonal office kwtal nogo kubuljak. Ang nijibo soyung tongo. Jodi borok proman naikha hwnkhe sub JDO soho proman rwnani ang gosi mano abo. Hwnkhe tong kosong tongnai Tipra Mothani warriors rokno tamni bagwi ereng ereng BJP song case khlaikha. Bono chwng belai selengo. Boni bagwi chwng tini baidhyo mankha Pramod Nagar, Jogaibari, bishes khlai chino Pramod Nagar sub zonal under ni je VC tongnai rok, omono belai selengwi protest khlainani baidhyo mankha, boni bagwi chwng tini protest khlai phaikha. Jodi no o protest no rwgwi BJP rok o case no rosai ya khe, chwng kotor ni slai teibo kotor choba khlainani bagwi prostut tongo. Boni bagwi ang police prosason no bo koinai, eibabe hor rogo phaiwi kunu case kwrwi, kunu kisu kwrwi, horo phainai hoirani khlaimani abo belai sitra, borokno abono bo bondo khlainani bagwi ang borokno koimung narwgo. Tai jodi horo phaiwi case khlainani, case bumung wngwi tongkha, case wngnani swkang, warrant ni swkang bono summon rohornani nango, summon ni pore warrant wngnani nango. Kintu borokno aro abo hai kunu proof kwrwi. Boni bagwi abo markhe sitra, chwng abono markhe selengo, boni bagwi chwng tini protest ma khlai phaio. Jotono hambai.